olarak. Dolayısıyla fazla vaktinizi almayacağım. Ama işte 2 defa adım geçtiği için eksik olmayın, bu fırsatı arkadaşlar bana tanıdılar. Esra iyimserliği temsil eder ve bana da sürekli Gencay'la kötümserliği temsil eder der. Haksız değildir. Yani benim hakikaten biraz da meslekten gelen öyle bir yanım vardır. Ben hekimim ve olaylar karşısında en kötü ihtimali önce düşünürüm. Bu biraz bizim mesleki deformasyonumuzdur. Dolayısıyla ben işe ümidimi kaybettiğimi kimse söyleyemez, Esra da söyleyemez. Ama ama kendimizi yüreklendirerek de bu meselenin çözümüne ulaşmak mümkün değildir. Ben aşağı yukarı 50 yıllık bir geçmişin gerek akademik hayatta gerek siyasi hayatta doğrudan doğruya tanıklığını yapmış olan bir insanım. Akademi gerçekten de benim tanık olduğum bu 50 yıl içinde belki bugün verdiği mücadelenin sayısal rakamlar çok önemli değil. 2000 rakamı gerçekten büyük gibi gözüküyor ama akademinin bütün nüfusunu düşündüğümüz zaman o da büyük bir şey değil. Fakat ilk defa büyük bir berraklıkla, cesaretle, açıklıkla olayın tanısını koymuştur. Bu suça ortak olmayacağız. Bu çok önemli bir şey. Geçmişte akademik alanda benzer mücadeleler olmuştu ama benim de içinde bulunduğum hiçbir zaman bu kadar net, bu kadar berrak ve bu kadar cesur bir şekilde mesele ortaya konmamıştı. Geçmişimiz biraz karanlıktır. Arkadaşlar tarihsel perspektifi çizdiler. Bir iki ekleme de ben yapayım izin verirseniz. Kan matbaasını basan da üniversite öğrencileridir. Üniversitedir. O zaman öğretim üyeleri de vardı. 40'lı yıllarda. 50'li yıllarda ilk büyük tutuklamalar oldu. Belki aranızda yaşlı kuşaktan isimlerini hatırlayanlar olabilir. Daha sonra faşistlerin evini basarak öldürdükleri Sevinç Özgüner, Nuran Akşit, Şaban Ormanlar, Şevki Akşit, bütün bunlar Yüksek Tahsil Öğrenci Derneği'nin 1950'lerin başında tutuklanmış, uzun yıllar cezaevinde yapmış arkadaşlar var. Bizim abilerimizdi. Daha sonra adı geçti, Berkan Naili Boratan, Beyce Boran, onların üniversiteden uzaklaştırmaları. 1960 askeri darbesinde ben o sırada öğrenciydim. 147'likler diye bilinen bizim 1402'liklerden çok önce 147 öğretim üyesini sorgusuz sualsiz üniversitenin kapısına koydular. 1960 askeri darbesinin arkasından. İçlerinde hemen hemen hepsi sol eğilimli insanlardı. Bir iki tane de sağcı insan vardı. Daha sonraki dönemde yine benzer üniversite tasfiyeleri oldu. Fakat bugün ben son bir iki şey söyleyerek bitireceğim. Şimdi içinde bulunduğumuz rejimin daha sonraki, önceki açış konuşmalarında bol bol ifade edildi. Adını koymak lazım. Hakikaten faşizan bir totaliter rejimle yüz yüzeyiz. Ama arkadaşlar bu rejimler kendiliğinden yıkılmıyor. Yani akademinin cesaretle ortaya koyduğu, yaktığı meşale de bunu yıkmaya ne yazık ki yetmez. Dolayısıyla bunun siyasi araçlarını bulmak lazım. Bu da tarihteki örnekleriyle gördüğümüz gibi faşizmin karşısında antifaşist bir cephenin oluşmasını sağlamak lazım. Dolayısıyla yine siyasi iradenin, örgütlü mücadelenin olmazsa olmaz ihtiyaç duyulduğu bir dönemi yaşıyoruz. Ben evet kötümserim ama bu dönemin bu araçlara ulaşarak ancak realiteye, başarıya ulaşabileceğini düşünüyorum. Bunun çabasını göstermek zorundayız. Bunun ne demek olduğunu hepiniz anlıyorsunuz. Yani ortada siyasi partiler var, HDP var, CHP var. Ama bunların henüz sivil toplum hareketiyle, akademisiyle, kadınlarıyla, Alevileriyle,
ortaklaşa bir cephe kurmaları ihtiyacı var. Dişimizi tırnağımıza takıp bu cepheyi örmek zorundayız. Hepinize çok teşekkür ederim.